Malawi Today. Ndikuona mbendere kusika. Vice President anamwalira. Tena kuza ndikuti ndikuona mbendere ikukwera. Kusonza kuti TPP kutani? Ikukwera. Mu nthawi ya kampeni zambiri zimakhala zikukambidwa. Koma chidwi chathu kwambiri chimapita kwa aja amazitcha kuti maprofeti. Amenewa amabwera ndi nkhani zosiyanasiyana makamaka za ulosi okhuzana ndi chisankho. Nde awa abweranso ndi ulosi wawo okhuzana ndi zisankho zimenezi. Zili ndi ife kuwakhulupirira kapena ayi, chisankho chimakhala cha ife. Kumapeto kwa video imeneyi kulinso video imene ikuonesa zambiri zokhuzana ndi kampeni imene makamaka ikukhuza mtsogoleri uja wa chipani cha DPP Professor Arthur Peter Mutharika. Funso akuti ndilakuti kodi adati akuyenera kupanga nawo kampeni kapena ayi. Nde kumeneku kwayankhidwa ndipo yankho limeneli lachokera ku kasungu kwa mdala wina amene ndi mchewa akuyankha zokhuzana ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Tatiyeni timve kuti mkulu ameneyo adanena kuti chiyani. Koma pakadali pano tatiyeni timve mneneri ameneyi kuti akuti chiyani. Wina kumwalira ndikuona mbendere kusika. Vice President anamwalira. Tena kuza ndikuti ndikuona mbendere ikukwera. Kusonza kuti TPP kutani? Ikukwera. Amen baba. Ndipo kaulipo wa congressman ndime na mchiko. The prophecy mene na gera. Ndipo sonza sita prophecy. And in verse 9. Listen. DPP inyamuka. Amen. Wina afune asafune. Amone asamone. DPP itani mamene bo. I'm not afraid to be arrested. Because I've signed for that. You see what will happen. Chimapita kupoda ukakula magari kwa 500,000 malai kwachi. We were going to go and buy 500,000 a car. Wanu wasi mga break down with 500,000. Tanena na meni? Tufuna cement ita? Kuti ifaindi kakalandi 5,000. Ifetisema nga nyumba kuna. Kakalandi 10,000. Kumama nga manyumba awili. Amuze neba kuni neba ukune katika zakara wasa ukapaka na kalika. Auze neba mwandi kalika. Ndi zakara wasa ukapaka na kalika. Come on. Inu. Kuri simenti analia mwana wa mteba ujanyose aliye. Yogera kwanzika. Masura bwanje. Taswera masura bwanje wawo. Mambo anga taswera. Zomo wambiri. Dala simene kuthamangira nthawi. Eti tatsandi 9 minutes eti. Inotu mwafika kwa wimbe ukasungu ko. Kwa wimbe ukasungu. Ndukuzani bwana wanga. Ndiye ndikumbuse dzina lija pakati pasinangulane. Mwanga ndi Mr. Madera. Mr. Madera. Ndetu. Kwa wimbe mumayilandira bwanje nkhani imene yoti mntu wankulu mumpikisano umene adawuvomera okha kuti ili mpikisana nawo adapita ku BICC ukapereka ma nominations paper awo kunawo nde ena apanga suggest kuti ngakhala napereka koma asachite kampeni anyamata adalire background eka munthu anga wina opanda kumatuluka maonana ndi anthu. Tikoza kankula kuti bari kumbali apitaje. Kulesedwa kumena lesedwa kuti yayi musafunge kampeni. Izinthu zoti tikatenga pa umuntu umene wangokhaule muchabe kulenga kuti munthu yendo wankulu. Okay. Tinaona kuja BICC kuja amene amayendera polwa muholo muje pokapeka ma nomination papers. Taonaso zozoli ama atena kuti yayi kufatike peke manifesto athu. Tapita kwa chiwiri wawo nani mtu wawo je osana pite. Tinaona so atafika kunjamba anakanika sosika ngalimoto muja pazifuka zawo zimene anokana zitani. Mena naonera. Okay. Komano kukambatika lwapa ngati nkhani apa ground. Dati wena kuvomereza. Kunena kuti kampeni kuluja anachitidwa kale. Kampeni anapangidwa kale. Kukasungu muyankhula bwanji woti. Ife kuno kwathu kuno ndimadalira kwambiri uli. Okay. Munthu
nthawi ya yeuja tinkagula 19,800 chakuti chaka chimene tinkakapanga mademo kuti tikugula 22,000 chakuti fertilizer thumba la 50 kg pano pa kuti tipite pachama export mtunthama export tikumapeza ali kwa 151 wina ali kwa 152 chomwe ifeyo tikuona kuti tinayesesa tinankonda ngati wathu koma zativuta ajawa umatakhalutisana kapange kampeni iwo aja ndikudusa kale tikangana kuno kwathu kuno kuchinse kumene timaudalira kuchoka pa mtunthama kufika kwa ndoni kuyambira mtunthama Wimbe Trading Center, Nyambo, Chimbowe, Alenga paka ukafika kuchama ose kuti mutu sense wa bwana nse umpesa chisoni kwambiri sewo chipaliri kupale anaona kubadwa nthawi yapita muthalika anakuti ajatuka mbuma mpaka lero sosuna kuliridwepo zomwe kwa ife tikuona zona kuti kampeni anatani awapangira anzawo apangira ndipo akangodusa moyera chifolo kunoko inde sitilephera tikakhala pena kukamba zoti kuti kuti amati siwa samusira mlendo koma kwamba chilungamo zativuta tivomereze vajawa kampeni apangiridwa chifamula mulio wawo ine zinthu zine zimavuta koma sipaonepo line ya sugar sipaonepo line ya mafuta panopa zinthu zawonjeza utala tikupita ku kampeni tikupita ku masango bwezi mafuta awo atikupezeka ngambwi bwezi katundu nadasika pang'ono koma pamene akukwererabe tinanamizidwa pompano kuti afereza kwamba paone gas timukuti mwakuti koma panopa kulibepo ndeti zitija ife tikwathu novomeza zikativuta basi chabwino ayeseko ena chabwino ndithu bwana kwa Wimbe Ukasungu tamva maganizo anu ndipo talemekeza madzulo ano. iyayi tamvatu kuchokera maganizo ochokera kwa Wimbe Ukasungu kumeneku akunena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika kampeni adachita kale. Kodi inu maganizo anu ndi otani? Kodi akuyenera kuti azingokhala ku Page House osapanga kampeni potengera kunena kuti iwowa kampeni adapanga kale? Maganizo anu ndi otani? Tatiyeni timve mu comment section ndipo inuyo ndi amene mutiuze zambiri chifukwa kunjaku ndekwa chakale zisankho zasala pang'ono kuti zichitike ndipo padakali pano tasala ndi masiku ochepa kwambiri kuti tipite ku chisankho ndipo kampeni idayamba kale. Apa timve maganizo anu ochokera mu comment section. Tatiyeni nazo.